Kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Mariano Assanami Sabino Lopes, kinta-feira ne'e, la halo kampaña prezidensiál, hodi fó omenajen ba luta-na'in sira, relasiona ho selebrasaun Loron Nasionál Veteranus. Loron 3 fulan Marsu mak Loron Nasionál Veteranu ne'ebé selebra kada tinan iha Timor-Leste. Relasiona ho loron istóriku ne'e, kandidatu Prezidente Repúblika períodu tinan 2022, tinan 2027, Mariano Assanami Sabino deside la halo kampaña eleisaun prezidensiál kinta-feira semana ne'e. Tuir António da Conceição, jestór no portavós ekipa susesu, durante konferénsia imprensa iha Dili, hateten, Partidu Demokrata liuhusi nia kandidatu prezidente respeita tebes Loron Nasionál Veteranu. 22, ho Rejiaun Espesiál Oekusi, lori kandidatu prezidente Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, ho númeru serteiru 16 nian, atu kumprimentus ba povu Timor-Leste tomak. Iha loron ida ohin, kandidatu prezidente Enjeñeiru Assanami Mariano Sabino la halo atividade kampaña, tanba loron ida ohin dedikadu ba loron veteranus ninian. Veteranus sira ne'ebé maka luta ba independénsia Timor-Leste ninian. I tanba ida-ne'e maka atu dignifika veteranu sira hotu. No mós atu fó onra ba erói sira hotu ne'ebé maka mate ona ba ukun rasik an ninian, maka kandidatu prezidente Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino ohin hakarak atu presta de'it omenajen, hodi hapara ninia atividade kampaña loron ohin ninian iha munisípiu sira, no mós iha Rejiaun Espesiál Oekusi. Ohin Partidu Demokrátiku ne'ebé maka nomeia Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino hodi oferese nu'udar kandidatu nasionál, hakarak atu hakru'uk ba veteranu sira hotu. Hakarak mós atu dignifika erói sira hotu ninia sakrifísiu ba Timor-Leste ninia ukun rasik an. I Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino mós hakarak atu fó onra ba loron ida ohin ne'e, nu'udar ninia kandidatu ba unidade nasionál Timor-Leste ninian. Hodi hametin situasaun sira ne'ebé maka durante ne'e ita hotu-hotu halerik. Tanba ida-ne'e, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino nu'udar kandidatu hakarak atu dignifika erói sira, hakarak mós atu dignifika veteranu sira. I loron ida ohin, ninia atividade maka atu mós ko'alia ba média, bainhira sira iha posibilidade ruma atu entrevista nia, maibé mós nia sei halo ninia omenajen hodi bá vizita Jardim dos Heróis. Hodi bele nafatin mós lori espíritu sira ne'ebé maka mate ninian ba ninia kandidatura, hodi bele lori fila fali estabilidade ba rai ida-ne'e. I tanba ida-ne'e maka kandidatu Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino tau mós nu'udar ninia lema ba ninia kandidatura ida agora ninian, hakarak Timor-Leste ida fraternu, Timor-Leste ida unidu, Timor-Leste ida solidáriu. I solidariedade ida-ne'e manifesta mós iha ita. La'ós atu hein ema seluk ninia solidariedade de'it. Solidariedade ne'e importante tebes, bainhira ita mós tenke ser dignifika ita-nia erói sira, ita-nia veteranu sira. Nia hatene katak veteranu sira oras ne'e la'o namkari tuir kandidatu ida-ida. Maibé hanesan kontinuadór, hanesan jerasaun intrajerasionál ou interjerasionál, kandidatu ne'e mós hein hela katak veteranu sira ne'e hotu mós iha loron ida be ohin nian, sira sei fó mós sira ninia hanoin, sira ninia hamutuk ho Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino nu'udar kandidatu númeru 16 ninian, ne'ebé mós sei kompete iha eleisoens dia 19 de março nian. Objetivu ne'ebé maka ohin kandidatu labele halo atividade, maka ida-ne'e, i hein katak Timor-Leste tomak bele haree notísia ida-ne'e, hodi haree oinsá maka jerasaun foun ida tane istória luta ninian, tane mós sira hotu ne'ebé maka sei moris ninia mehi ne'ebé maka sira halo ona ba rai ida-ne'e, i sira hakarak atu mehi ida-ne'e hatutan liu hosi Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, ne'ebé kandidata an daudaun ba Prezidente da Repúblika. Hafoin konferénsia ba imprensa, kinta-feira dadeer, kandidatu prezidente Mariano Assanami Sabino vizita Jardim dos Heróis Metinaro, Dili, hodi kari ai-funan. Reportajen Ana Rosária, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.